Vamos a comer brécol de una forma diferente que ya veréis que está de rechupete. En un bol ponemos 500 gramos de brécol cocido, le añadimos 2 huevos, una cucharada de queso crema ligero, una pizca de sal y le pegamos un buen meneo sandunguero con la batidora. En un molde ponemos la mitad de nuestra mezcla, unas lonchitas de queso, un poquito de jamón, le echamos el resto de la mezcla, lo alisamos bien, un poquito de mozzarella ligera por encima y lo llevamos al horno o a la freidora de aire a 180 grados 20 minutos. Lo sacamos, lo dejamos enfriar y solo falta zampar.